Justice! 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 We want justice! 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 Hai! Hai, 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 hai. Kobor Debbarma komti hai, hai. Hai, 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 hai. Kobor Debbarma komti chi, chi. Chi, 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 chi. Chini mani kok Kokborok, obono chini yarwng tei chini langma. O kok bai se chini sinimung. Tini chini chwrairok chini o kokni chatino twi bwskango kasai tongo. Chini o bedek kwtalrok chini kokno warnani tei chini Kokborokni mungno kwrak tei kaham khainani wngbaithung. Tini chini Kokborok salo chwng TTAADC ni wngwi chini Kokborokno teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango. Chwng joto hamjago. Kokborok. Tini chwng o jaga o norok joto saimana je tini bai je 48 je celebration Kokborok Day khai tongo. Phiya omo hai phano je norok joto saimana je Tripura rajyo ni chini joto somogro je Tiprasa student rok and joto Kokborok sai tongnai rok taksik jora twi chini kunu je o Government of Tripura je rajyo sorkar je chini je o Kokborok no je seriously khe borok priority riya. Tini chwng boni bagwi no je Kokborok salo phano je tini bai 48 tomo je Kokborok sal je palaijagwi tongo. Phiya ba omo hai phano je rajyo sorkar chini je kok no kunu priority riya, borok serious issue no haiya. Boni bagwi chwng tini o jaga o je Khowai district ni hoite je chwng o hwmbotok ni phasingtwi je rajyo sorkar no chwng message rwnai lai tongo je Tripura rajyo ni joto je somogro ni je chini Tripura haste ni je Tiprasa rok joto no chwng je Roman script nang tongo hwnwi nai chwng rajyo sorkar tei kendro sorkar no chwng obono message rwnai tongo. Karon norok nukha na o jaga o kwbangma, karon chwng sini o jaga o kwbangma je o jaga o thousand thousand student, prai chini Tripura rajyo ni 99.9% je Tiprasa student rok jotono je Roman script sanwi nai, khakla bui nai, je taswk jora je choba khlai tong. Phiya ba rajyo ni je sorkar ni je borok rok, je government ni je ruling khai tongnai rok, obono serious je issue naharya, obono kaham khe uansukya, je borok je uansukmo politics ni issue hwnwi nai. Boni bagwi no ang Tripura haste ni joto je somogro Tiprasa lukurokno obono ang kok kwchar naio. Karon je mo choba, je mo Kokborok ni je choba, kimba je mo Roman script ni choba, mo kunu nini ani simi ya, mo kunu jati, na kunu party, mo kunu dol ni birodi ya. Mo joto je chini je somogro, chini je borok dophani, chini next generation, chini jatini porichoi, chini jatini je sinimung, obono mwthang narwkna bai chini o chwng obo, chwng mo choba khlai tong. Tini boni bagwi no chwng o jaga jotono kha khamlaijak. Tini bai chwng o jaga o 1979 ni, 1979 je 19 January ni simi tini chwng lekhai phainai hwnkhe 48 je celebration khai tong. Phiya ba rajyo sorkar tabukno borok declaration riya kho jete je Roman script bai adopt khlai di hinwi. Tini boni bagwi no chwng o jaga o joto je somogro je student rok chwng tini oro kha sawi nai, Roman script sanwi nai chwng tini o jaga o himbotok khlai tong. Tini chwng o jaga khlai tongo, Bharat Sodar je o jaga petrol, sorry, Bharat Petroleum simi chwng tini oro thangnai je Baijalbari school jora je National Highway chwng oro rally khlai tongo. Naidi ang obo direct sanai je borom gwnang MLA Rampada Jamatia, bo khoroksa Kokborok Development Committee ni Vice Chairman tei Advisory Committee ni Vice Chairman. Ang abo o kok no sana muchungo je ang boni against kok sana muchungya, kintu bar je bini boktobo o sanani badhotamulok ma thangnai. Chwng joto je o rajyo ni je o Tripura haste ni je Tiprasa lukurok prai 99.9% joto je borok Roman script hamjagwi tong tong khe, borok je soi sat jona borok, 10 jona borok, 12 jona borok je development, Kokborok Development Committee ni khawi nai, khuijak khuijak committee khawi nai, je borok agenda dara je borok, je Kokborok je language no Devanagari horop bai khe borok 8th Schedule danai hinwi nai. Ang obono sana muchungo je borok gwnang je Rampada Jamatia je Kokborok Development Committee tei Advisory Committee ni je vice chairman no. Tini ang o je rally ni bwkhak tei oboni kok sanai. Nwng omo hai khe huijak huijak jotono khai hai khe muitu khlai rwnai chwng hai se. Je chwng Tripura rajyo ni je student rok je muitu khlai rwnai je Norok nukkha je Purbo Pakistan ni jodi Bangladesh wngmano hwnkhe Tripura rajyo no chwng omo hai proman rwnai hai se. Chwng violence khai ko, violence tamo student rok jodi no chwng je Gen Z chwng jodi no ekota khe jodi no ong hwnkhe moidano ong hwnkhe aboni proman chwng phunugwi rwnai. Aboni chwng proman phunugwi rwnai pura kotor tamo Tiprasa rokni je student rokni thwi bomo hai je Tiprasa ni thwi phunugwi rwnai chwng. O kok ang sana naio. Tini abo nukha je phungni jorao chwng tini o jaga chwng rally khlainani kok tongmani ya. Kintu bar tini o chwng o jaga nukha je chwng ang khaisimo sakha je o rajyoni somogro student simi ya, jatini joto je chini swikwrwng rok, rwchap kwrwng rok, writer rok, kok bam sinai, kok rwbai sinai, joto borok no Roman script hamjagwi tongo. Chwngbo tini bo haino. Kintu bar o jaga o koyekjona je development committee rok tini o jaga tini borokni je official program o khaimani jaga o chini student rokno borok gari romjak jakha. Tini ang abono totally ang condemn khaio. Chwng boni bagwi chwng tini o jaga protibad misil khai tongo. Mo hai chwngno sikiri manglak, rom romwi sikiri manglak, gari rom romwi sikiri manglak. Chini je choba mo just suruwat siko. Boni andolon chwng kotor wngnai. Chwng moidano pura kotor khe chwng boni phunuknai. Hambai.